Praise the Lord for today's videos po tayo ngayon mga kaibigan, kapatid, Luzon, Visayas, in Mindanao. Oh, madamay iti pusi mi kakabsat. Ket saan nga kami nga nagusar ka dagiti kun kunata yung makinaryas no di ket dati kun kunata yung usaran ididikada. Ididikada niya nga taon na di nang dati pagtuspos yan na pagtuspos yan ni Manang 1940. 1940. Awanak pala idi. Awan pa iti inang. Tapos di kakabsat di kung kunata yung kadaanan nga gadgadan nga kunada. Kadaanan nga gadgadan di kakabsat kindi kayang. Oh. Para gadgad ni Manang ado iti na kwame na pusi min kakabsat datay binamban ani gan ditoy. Adda iti pat nga kaban siguro. Kay di rabi takbay nga agalas 7 inumpisan main kaya naging gana tayo tultuling mo ng taadupay tipusin mo kakabsat so nga dagito'y mais nga dahito kakabsat labas di ay nagburas kaya taadumot iti nabamban ani kakabsat hindi yan ay reaper gaya so hanga napigot di reaper kakabsat kadagito'y nagdipos dagito'y so kasi kakabsat pagaman, nakakuha kami, nanglugi kami, naglipas kami tagas 9. Nalipas kami si Manong upat, when nuli mga kaban siguro atoy, si patapat ka. Ket ahang nga maboring ka kabsat, nakantabay lata iti kape nga inuman dito ini abay kinadamot itin patagoda nga TV basit nga pagbubuyaan ko nagragsak ka kabsat iti kasasabi dito probinsya taado dagiti nagatingtingtas na pag tarabakwan dito kakabsat kiniyayem malpas da ito mahaway kami madamdama yung kanimanin na matigatod kakabsat ada pang alawal. Okay tayo ni Mami kakabsat kinigayam 77 years old kakabsat. Oh. Ay 78. Ay 78 kaya? Ay ganun ba? Oh. 77 ko na ayo. Taam ni Mami ko. September Mami? Oh. Yan. Nagtigsapay tangamin kakabsat kinigayam everyday nga mangmangan iti nateng kakabsat gulay pangpahaba ng buhay kaya ni Mami very strong energy talaga isula energetic 78 oh di ni Manang wala yung mati anak ko oh pagaman mangiruwar dati anay naaramid dan nga anya di radyo tempe na merienda tayo pansit nagiti kakabang nga pansit so malpas minat takakabsat adupay iti naikarga igini van nga ada di uneg di van van nga ko kanyaway dari kalman ket ada palaan dagiti na banban ay jay. Oh, nagado kakabsat kinigayan. So, thank you very much kada kayo amin mga ka-sisters, ka-brothers. Thank you iti suportayo dahito kabsat yo. Thank you kada gitay followers. Like, share nga ipapayo dahito kabsat yo nga mangipatpatag kada kayo. So, yamanak kada gitay nakipintas na comment. At ati apo tikan kayo nga tumulong kada kayo ken mang bendisyon ken mang liliwa iti panagbiag tumunggal may sa kada kayo. God is good all the time. Hallelujah. Pray lang. So, God bless us all mga ka-sisters, ka-brothers. Praise the name of the Lord.